Kujataani takornarialerisut aningaasatigut ikiorserneqarnissaat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata akuersissutigaa. 10 millionit koruuninik ikiorsiisoqassalluni. Naggataatigut suliaq kissaatigisamik inerneqarmat tuallappunga. Naalakkersuisut Katuami innuttaasunut qaaqqusinerat ilaatigut takusaqarfigissallutigit. Tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Siullermik itigartitsipput. Maannalu Kujataani umiarsuarlutik takornarianut, takornarialerisut aningaasatigut ikiorserneqarnissaat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaata akuersissutigaa. 10 millionit koruuninik ikiorsiisoqassaaq, tamannalu iluatsimmat inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip toqqissiallaatiginerarpaa. Naalakkersuisut Kujataani takornarialerisunut ikiorsiissuteqarnissaat Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat decembarip 30-ani akuersissutigaat. Tamanna inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip toqqissiallaatiginerarpaa. Naggataatigut suliaq kissaatigisamik inerneqarmat tuallappunga. Kujataanimi ukioq kingulleq sikorsuaqarpallaarnera pissutaalluni umiarsuit takornariartaatit katillugit 57 tikissinnaanngimmata aningaasatigut ikiorsiiniarnermi aqqut sivisussimavoq. Ikiorsiissuteqartoqarnissaa inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip siorna juulip qaammataani neriorsuutigaa. Tamatuma kingorna Inatsisartut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliaani ilaasortat amerlanerussuteqartut naalakkersuisut qinnuteqaataat itigartippaat. Ikiorsiissuteqartoqarnissaa inuussutissarsiornermut naalakkersuisup Naaja H. Nathanielsenip upperiuarsimanerarpaa. Naalakkersuisut isumaqartuarsimapput Kujataani ingerlatsisut eqqugaasut ikiorneqarnissaminnik pisariaqartitsisut. Taakkuinnaat pinnagit aammalu inuussutissarsiutit neqeroorutigineqartartullu allanngorarnissaannut qulakkeerinnissutitut. Inuussutissarsiummik naqqaniit ineriartortitsinissaq imaannaanngissinnaammata siuariartornerup uninnginnissaa Naalakkersuisut pingaartippaat. Kujataani umiarsuarlutik takornarianut takornarialerisoq ikiorserneqassaguni 2024-mi januaarimiit septembarip tungaanut aningaasatigut kaaviiaartitai ukiup siulianiit 20 procentimik ikileriarsimanerat qinnuteqartup uppernarsartariaqassavaa. Naalakkersuisut Nalik Venture A/S qinnuigaat Innovation South Greenland suleqatigalugu ikiorsiissutinik aqutsissasut. Suliassaq Innovation South Greenlandimut nutaajusoq sapaatillu akunnerata tullianiit piareersarneqalissasoq Innovation South Greenlandip pisortaa Miki Jensen oqarpoq. Nuup allakkerisarfiani ikiaroornartoq hashi 3 kiilungajak poortukkami nassiussamiittoq ilanngaaserisuni sisamanngormat nassaarineqarpoq. Suliamut atatillugu paasiniaanermi angut arnarlu tigusarineqarput. Politiit arnaq 30 sinnerlugit ukiulik tigummigallarneqarnissaa pillugu eqqartuussivimmut sassartinniarpaat. Angulli maanna iperagaareerpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata Múte B. Egedep spiralilersuisimaneq inuiannik nungusaanerunerarlugu oqaaseqarnera Inatsisartuni illuatungiliuttut qisuariarfigaat. Isumaallu ersarippoq, qineqqusaarpasigaat. Spiral på den måde, altså det er direkte folkedrab, der er foregået fra den danske regerings eller den danske stats side over for det grønlandske befolkning. Og jeg mener klart, at der er grundlag for at sige, DR-ip aallakaatitassiani Deadlinemi decembarip aaqqani aappaani peqataavoq. Tassani naalagaaffeqatigiinnerup eqqartornerani oqarpoq kalaallinik arnanik spiralilersuisoqarsimanera inuiannik nungusaanerusoq. Overgreb over for piger i 12, 13, 14 års alderen. Apersorneqarnermini Deadlinemi tamaasa isinissagaanni isumaqarpunga tulluusimaarutissaasoq. Naak Isumaqatigiuaannanngikkaluarlugu oqarsinnaavunga uanga nersualaartariaqarpara tamatsinnut Naalakkersuisut siulittaasuunini tassanerluinnaq apersorneqarnermini erseqqarissunik takusimmagu. Naalakkersuisut siulittaasuata Deadlinemi oqaatigisai Demokraatit siulittaasuata Jens Frederik Nielsenip qineqqusaarnissamut attuumassuteqarnerarpai. Isumaqarpunga Naalakkersuisut oqariartuutaat takussutissiisoq qineqqusaartoqalerpoq, qinersisoqaliivittoq. Taassuma inuiannik nungusaanermik oqarneq sakkortuallaarsoraa. Isumaqarpunga sissuigassaasoq taamatut oqarneq, inuiannut nungusaaniarnermik siunertaqartoqarsimappat ajussanngikkaluarpoq taamatut oqassalluni. Kisianni uani iliuuseq amiilaarnartut naalagaaffimmi iliuuserineqarnikut akuersaarneqarsinnaanngitsut inuiannut ajortuliorneruvoq annertoorujussuaq. Taamaammat oqaasii taanna sakkortoorujussuaq atussallugu uanga tunuarsimaarfigaara. Inuiannik nungusaanermik oqarneq namminneq siulliullutik oqariartuutigisimagitsik Naleqqami siulittaasoq oqarpoq. Tassa malunnartumik Naleqqap anguniagaa kiisami imaluunniit iluaqqusaartut inissillutik iliuuseqarfiginiartuusaarpasippaat. Spiralilersuisimaneq danskit naalagaaffiata naggueqatigiinnik inunnik inuiannik nungusaaniarluni iliuuserisaata arlaliusut ilagigaat Naleqqap siulittaasua oqarpoq. Taamaammallu nunat tamalaat pinerluuteqarsimasunut eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqinneqartariaqassasoq oqarluni. Uanga, altså, ajoraluartumik tassa qineqqusaarutitut isigivara timitalerusummisaminnik. Altså, når det er ting, der er foregået på samme måde, det tager det grønlandske regering på vegne af dem, der har været der, det ansvar, der skal tages. KNR-ip ministeriuneq Mette Frederiksen apersorniaraluarpaa iluatsinngilarli. Mette Frederiksenili Naalakkersuisut siulittaasuannik naalagaaffeqatigiinnermi ajornartorsiutit assigiinngitsut pillugit oqallinnissaminut qilanaartoq ministeriuneqarfik paasissutissiivoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigissavagut. Amerikami, Syriami aamma Korea Kujallermi pisut takusaqarfigissallutigit. Assitaliunneqartut sakkortusinnaanerat eqqaasitsiissutigissavara. Korea Kujallermi politiit præsidentitut decembarimi tunuartinneqartoq Yoon Suk Yeol tigusareriaraluarpaat. Politiit Korea Kujallermi præsidentitut tunuartinneqartup angerlarsimaffianut ullumi tallimanngornermi ornigupput. Sakkutuunilli akimmisaarneqarlutik tigusarinnissinnaasimanngillat. Korea Kujallermi inatsisartut amerlanerussuteqartut Yoonip naalakkersuinermi akisussaasutut eqqartuunneqarnissaa decembarip qiteqqunnerani taasisoqarnerani piumasaraat. Yoon tamanna pillugu præsidentitut tunuartinneqarpoq. Korea Kujallermi peqquserluttuliortarneq pillugu misissuisartut CEO Yoon misissuiffigileruttorpaat. Suliamullu atatillugu killiliornissaa sulissutigineqarluni. Yoonilli suliamut tunngatillugu killiliorneqarnissaminut arlaleriarluni takkutinngilaq. Tamannalu tunngavigalugu tigusarineqarnissaa peqquserluttuliortarneq pillugu misissuisartut CEO-p decembarip naalernerani piumasaraa. Las Vegasimi biilit nutaaliat sarfatortut Cybertruckit Teslameersut Donald Trumpip akunnittarfiutaata silataani qaarmata aquttoq Amerikami sakkutuut ilagigaat paasineqarpoq. Taama Amerikamiut sakkutooqarfiat nutaarsiassaqartitsivik AP-mut nalunaarpoq. Angut aquttoq toquvoq inuillu arfineq-marluk qaarfiup qanittuaniittut ikiligaallutik. Las Vegasimi sheriffi Kevin McMahill pisoq pillugu ima oqarpoq. We also discovered through the coroner's office. Nakorsap toqusumik misissuisartup allaffeqarfia aqqutigalugu aamma paasivarput angut biilit qaanginnerini aallaammik niaqquatigut aallaaneqarsimaneranik takussutissaqartoq. Biilit iluani angutip isigaasa eqqaani illuinnarsuut nassaarineqarpoq. Amerikami oqartussat angut pineqartoq imminut aallaasimanissaa ilimagaat suna pissutigalugu qaartitsisoqarsimanersoq suli ilisimaneqanngitsoq FBI-imit nalunaarutigineqarpoq. Frankrigimi nunanut allanut ministeri Jean-Noël Barrot aamma Tysklandimi nunanut allanut ministeri Annalena Baerbock Syriami pisortatigoortumik angalapput. Taamaalilluni Syriami ukiorpassuarni kisermaassilluni naalakkersuisuusup Bashar al-Assadip pissaanermik arsaarneqareernerata kingorna Europamiit nunanut allanut ministerit pisortatigoortumik tikeraartut siulliit Syriamiipput. Aajukulu nunanut allanut ministerit Syriami siuttoq nutaaq Ahmad al-Sharaa Damaskusimi qanimut naapillugu ataatsimeeqatigigaat. Nunatsinnullu uteqqeriarutta. Ukiortaami innuttaasunik ilassinninneq Naalakkersuisut taama qulequtserlugu Nuummi tamanut ammasumik ullumi qaaqqusipput. Naalakkersuisut maani Katuami ullumi tallimanngornermi qaaqqusipput. Kaffi, te kaagillu sassaalliutigineqarlutik. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede naalakkersuisunilu ilaasortat allat ilassinninnermi peqataapput. Katuami aaqqissuinermi aamma tusarnaartitsisoqarpoq Ole Kristiansen appisimaartuulluni. Tamanna pereermat NAEP kalattoorlutik aamma takutitsipput. Ukiortaami ilassinninneq ualimut nalunaaqutaq tallimanut naammassinissaa pilersaarutaavoq. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassiissutigerusutagut takutereerpagut, taamaalilluta naggasiinialissaagut. Silassamik ilimasaarut tullinnguullugu takutinneqassaaq. Sika aamma Ole Kristiansen AF Sisimiuni festivalertoqarnerani appisimaarneranni tigulaakkat arfineq-pingasuniit aallakaatinneqartut ilaatigut takusaqarfigisinnaavasi. Ataasinngorpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.